السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن في الليل ساعة لا يوافقها رجل مسلم يسأل الله خيرا من أثر الدنيا والآخرة إلا أعطاه إياه وذلك كل ليلة. Subhanallah. Nobi hádisot hoódde ekkán endilla rait asé de, raitor bútore endilla uggúa okto asé de, okto asé de, íbar mazé hoódde honó musolman morotfua ók, meiyafua ók, Allattú mage, duniyar ók, akérotor ók, zenní magibó magók, إلا أعطاه إياه, hoódde Allaye hoódde de, íba hoóñtte, وذلك كل ليلة, fottí raitta. Subhanallah, ahéri asmanor lami giyé Allah subhanahu wa ta'ala, يليق بجلال وجهه سلطان. Allah subhanahu wa ta'ala ahéri asmanor lami giyé, lamiyari hoódde honikka toba goráiya asé né, honikka istigfar goráiya asé né, honikka hoódde kissú magoiya asé né, añí diyum. Toi e raitta íba sulusul lail, rait íbar mazé Allaye uggúa gonda raikké de, saá raikké de, Allaye hoódde duaré kobul goré. Tolla uçíyari Allattú mago, Allattú mago, fuainzindoré salah, dindar banabálla, ferecani tuli felibálla, Allaye cúndor gorí mootor mazé kolma loi loi zabágalla, zedún dilor mazé asé bekkún mago, bála gin. Ekana beci mori giyói, bout musolman mori giyói, dua mago tarálla yó. Te tolla tuñí zodi ar báiyolla dua goríle, firista uggúa matár dákottú daiya, dáke hoóde, ولك مثل ذلك, uggúa báiyolla maggódde, ya Allah, taré hefazot gor, firista hoóde, Allaye toré hefazot gorók. Duar mazé honó hásar asé né nái? صل اللهم على نبينا.